Ardanqbae naqba tiq daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Iqnan laer nya-eu yamq keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr muiq-eu aryamq biflaf-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf gharduq aryamq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq geufluf-eu, yawqghaq navluf-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifluf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Yawbae jawr-anr aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqjeq dzawgeuf ghae nga laer ngeur nar, yawqjawr navluf narhaq deuq-aq noeqtaq taef-a arlawr. Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr jeqhu aryamq bif kar-euq. Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif kar-euq laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Aqmeq. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aqduimaf aryamq bif kar-euq. Miqyaer-anr miqter, Miqyaer-anr maeqhu aqduimaf aryamq bif kar-euq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf mawf mya. Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 10-anr heulof boftaq mae. Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 10-anr aqjox boftaq nga. Pyurshuir maqpov minav-aer ngaq-anr miqter pov laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq laer daefle-euq nar, tsawrhaqzaq deuq-aq, naqba tiq yasiq tsawrganr jawr-awr nae, naqba nyiq pyurshuir pov-awr, naqba smr nar Miqyaer-euq yawtsaq-eu dawrjeq-anr pov laer dawqdaq daqtaq-euq jav mae arlawr. Partama aqyawf nar ပညာရှာ, dutiya aqyawf nar ဥစ္စာရှာ, tartiya aqyawf nar တရားရှာ laer heulof jav mae arlawr. Maqanr dawqdaq jeq arlawr. Aerkhawf gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 10-anr heulof boftaq nga. Pyurshuir maqpov minav-aer ngaq-anr te pov laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq hawr-eu mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq nae dawqdaq daqtaq-euq-aq, tiqpov tiqnav tanqpov khawf pov nya-eu mae arlawr. Maqtsaqler ni ghae khawf pyeuf nya-eu mae arlawr. Khoernar, nyiq dawq tiqdawq jovpar aertaq-euq nga laer ngeur nar, poeqdui dui-eu shuir deuq maqpov minav-aer yasiq tsawrganr miqter pov laer nyiq dawq tiqdawq heulof par aertaq-euq mae arlawr. Tiq nar Miqyaer-anr miqter pov-awr, nyiq nar yasiq tsawrganr miqter pov laer. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq yasiq tsawrganr maqjaw jir minav-aer pyurshuir pov laejae-euq mae arlawr. Heugar Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq-aq, tsawrganr miqter jaw laer aer nya arlawr, pyurshuir miqter taqpov laer. Yawbae naqba tiq nar pyurshuir maqpov minav-aer ngaq-anr te pov laer aer-eu mae arlawr. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ငွေအရင် ငါ့နှီးကို၎င်း၊ မြသောရွှေစင်အရင် ပညာအတတ်ကို၎င်း ခံယူကြလော့ laer aertaq-euq mae arlawr. Maqanr Jarlif-anr ghoe nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma de. Aqkaq Jarlif-anr jir anr dur. Aqkaq Jarlif-anr ngar maqgeur-a arlawr. Tiqpov tiqnav aqyuif nyir deuq ghawqmya ghaq aerkhof laf mae arlawr. Jarlif-anr maqanr nga, Jarlif-anr maqanr nga laer aerkhof laf mae arlawr. Tiqpov tiqnav aqduimaf maqanr Jarlif-anr gui ghae deuq Aqkaq Jarlif-anr maqtsaq khawf jav arlawr. Aerkhawf ngar nar maqanr Jarlif-anr ghoe nae ngaeq ghae-eu jeq pyeuf ma arlawr. Pyurshuir maqpov minav-aer tiq Miqyaer-anr yapov-eu mae. Naqba nyiq nar, pyurshuir maqpov minav-aer yasiq tsawrganr yapov-eu mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr garkawv kawv naeqtaq-euq, garma toeqmaeq taq-euq jeq pyeuf mae arlawr. Yawbae ngaejawr-anr aqduimaf dzawgeuf ghae-euq pyurshuir yapov-ir mirnae guiqlanq sharler-eu maqdan nga laer heujeq-aer ghae mae lawr aqdui. Aqyuif nyir deuq naeq-aer yamawr dzoer mirnae guiqlanq maqya sharler nga laer. Khoergar ya ir mirnae guiqlanq maqshar ler dan nga, heugar ya ir mirnae guiqlanq maqya shar ler dan nga laer Miqyaer-anr miqter aqduimaf aryamq maqbif mawf-a lawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq lawr. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-anr miqter aryamq bif gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-euq mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr miqter aryamq bif gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Haleluya. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-aq aqdui-anr aerluf mirnae, yagaq ngaejawr aqdui-euq daefzir lafkhoer lavsav paq-aer ghae tsanr-aq lavsav-eu tsaq mae lawr. Khoernar, lafov paw aqduimaf gui-aer ngaejawr-aq jov paer yamawr-eu nga laer ngeur nar, yasiq tsawrganr-aq khaqlo shaer navmaqtser poeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Yasiq tsawrganr-aq khaqlo shaer navmaqtser poeq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu geufmawf dzaeqdzaeq-eu khoerjeq yasiq tsawrganr naeq-aer maqdaeq ja nya laer aertaq. Manq Jarlif nae yagui nar jov-aer taq nga. အကြောင်းမူကား ပညာသည် ပတ္တမြားထက်သာ၍ မြတ်၏။ နှစ်သက်ဖွယ်သမျှသော အရာတို့သည် ထိုရတနာကို မပြိုင်နိုင်ကြ laer aertaq mae. Aqduimaf geufmawf-eu, aqduimaf nuikhanr shirlar paq ghae-eu jeq dawqtawvluf yasiq tsawrganr naeq-aer darja maqdaeq ler nya jeq. Yasiq tsawrganr laer ngaejawr-aq nyiq jeq jav-eu mae. Tiv, yasiq tsawrganr yabae jeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqduq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr siqduq-eu mawrduq-eu. Naqbar nyiq nar, mirtsaq khoertav-euq siqyaeq jir-anr taf-eu yasiq tsawrganr khawf aerkeuv ngeur taef-a lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf yagaq luf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-aq, tsawrkhav deuq gharduq pyeuf-eu lof-aer zaqguq deuq gharduq ghawq pyeuf-eu mae. Yasiq tsawrganr maqjawr-ir minav-aer Miqyaer-anr miqter povduq-eu tsaq nga lawq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq smrkhof byanlar nar sanqbof bijawr-ir nga. Aqduimaf zaqdeuq, nymq-mr zaqdeuq-aq smrkhof byanlar nar sanqbof jawr-ir sawr mae. Oeq khof sanqbof jawr mae, ngaq khof sanqbof jawr sawr mae lawq. Smr khof nar muiqtsof taq-aer nae, oeq khof muiqtsof taq-aer nae, ngaq khof nar tuq ngaeq dar jawr-ir sawr mae lawq. Kof khof nar tiq dar, shiq khof nar nyiq dar laer davle-euq mae lawq. Yaeq khof nar smq dar, ghoeq khof nar oeq dar laer davle sawr-euq mae. Aqdar huiqler nawdawq mae lawq. Aqdui-euq zaq maqngeur nar aqduimaf sanqbof aqdar heulof-aer jawr davlef ngae, nawr Miqyaer-anr miqter povmawr taq-awr nae, Miqyaer-anr miqter pov-awr nae, Miqyaer-anr miqter povduq gar yasiq tsawrganr jawr-ir maqlor laer, aqduimaf yawqha-euq ha narhaq-eu tsaq mae lawq. Yawbae ngaejawr-anr aqduimaf nae ghoe-euq Jarlif ardeuv nar paqjeq-a, Maqtaeq-eu 6 yawzaq 33 mae lawq. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf yawtsaq-eu dawrjeq-anr jeqhu pov-awq laer aertaq-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer nae miqter yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-awq laer aer-eu mae. Miqyaer nae miqter aqdui-anr bi uvlanr lar-awr nae, aqdui-euq daefzir yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer nae miqter bi uvlanr ngaejawr-aq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae lawq. Khoerdeuq dawqtawvluf arnan ba Miqyaer biflaf taef laer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer naqba tiq aqjeq ter aqpov nga, naqba nyiq aqjeq aqpov nga, naqba smr aqjeq aqpov nga laer aqdui yajawr dav-eu mae lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqdui-euq gharduq byacaevni panmaeq taq gar yamawr mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, Dawqdaq yawhuiq 8 yawzaq 10-anr nar, Sanqpaq Miqyaer-anr miqter maqpov-euq gar yasiq tsawrganr taqjawr laer, Sanqpaq Miqyaer-anr miqter maqpov-euq gar yasiq tsawrganr ter taqpov siq laer aertaq-euq mae. Nyiq dawq tiq dawq nar, yasiq tsawrganr maqpov-euq gar pyurshuir miqter taqpov siq laer aertaq-euq mae. Yawqpaq noeqtaq de, yawbae dawq-aq yasiq tsawrganr maqpov minav-aer Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr duq-awr, nyiq dawq tiq dawq-aq pyurshuir maqpov minav-aer yasiq tsawrganr povmawr laer, yasiq tsawrganr miqter pov laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-anr povduq-euq jeq nar tiqjeq naeq-aer maqdaeq ja nya-eu lof-aer, yasiq tsawrganr povmawr taq-euq tsawrhaq deuq gharduq jir pyurshuir myawqganq khaqlo saer naeq-aer khawf maqdaeq ja nya laer Jarlif lafkhoer byacaev mawrlar nga. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui-awr nae jawrgeuf kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 14 nae 15-anr aqduimaf hawma. Dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 14 nae 15-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ဉာဏ်ပညာကို ရှာ၍ရသောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ Yasiq tsawrganr pov-awr nae pov za-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Yasiq tsawrganr khoer-aq, Miqyaer naeq-aer taf-eu yasiq tsawrganr jav-eu lof-aer, shiqshaq jir naeq-aer taf-eu yasiq tsawrganr jav-euq mae. Miqyaer-anr siqduq mawrduq-eu, Miqyaer-anr povduq-eu yasiq tsawrganr jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav tafler-eu yasiq tsawrganr jav-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr povduq-eu yasiq tsawrganr loq-eu lof-aer, mirtsaq khoertav tafler-eu yasiq tsawrganr khawf loq taef-a laer ngar jan ma. Aqloq arlawr nyir deuq loq taef-a arlawr. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr maqpov minav-aer Miqyaer-anr miqter povduq laer, uqshoe aqduimaf nae gui baebae-euq Jarlif lafkhoer boftaq mae. Aqmeq. Khoerjir-awr nae naqba nyiq nar-aq, pyurshuir maqpov minav-aer yasiq tsawrganr pov laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 14 nae 15 aqduimaf tiqpov par-awr kar-eu. Uqshoe aer lof-aer yasiq tsawrganr pov ya-euq tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, အကြောင်းမူကား ပညာကုန်သွယ်ခြင်းသည် ငွေကုန်သွယ်ခြင်းထက် သာ၍ ကောင်း၏။ ပညာကုန်သွယ်၍ ရသောအမြတ်သည်လည်း ရွှေစင်ထက် သာ၍ ကောင်း၏။ ပညာသည် ပတ္တမြားထက် သာ၍ အဖိုးထိုက်ပေ၏။ နှစ်သက်ဖွယ်သမျှသော အရာတို့သည် ထိုရတနာကို မပြိုင်နိုင်ကြ။ Heulof-aer boftaq lawq. Yasiq tsawrganr pov ya, pov-awr pov ya-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Khoertaef mr-eu siqyaq jir paw tafler-eu yasiq tsawrganr pov ya-euq deuq khawfni, pyurshuir jav-eu deuq khoerdeuq jawrgar yalar-euq mae. Lafov paw yawzaq 15 jov boftaq nga. Yasiq tsawrganr jeqgaf gaf-eu jeq-aq, pyurshuir jeqgaf gaf-eu navmaqtser muiqdzaeq mae laer aertaq mae. Iqnan aqduimaf yasiq tsawrganr-euq myavnuiv mawrlar-euq tsawrhaq deuq-aq ghawqmyani arlawq. Yawqha-euq zaqdeuq yasiq tsawrganr bijawr ya-eu gharduq, tiqdeuq-aq nar Yaqgov-anr bi le-eu mae, tiqdeuq-aq nar Taiq meuq-anr bi ir-eu mae, tiqdeuq-aq nar India-anr bi ir-eu mae, tiqdeuq-aq nar Philippine-anr bi ir-eu mae, tiqdeuq-aq nar America-anr bi ir-eu mae, tiqdeuq-aq nar Australia-anr bi ir-eu mae, tiqdeuq-aq nar England-anr bi ir-eu mae. Yawqha-euq zaq yasiq tsawrganr bi pov ya mawf-eu baqdanae, yawqha-euq zaq yasiq tsawrganr bijawr nya-eu gharduq pyur armuir arshaev arlar nae zmqjir-eu mae. Heu-aq yasiq tsawrganr jeqgaf gaf tiqjeq pyeuf nga lawq. Mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr jeqgaf gaf tiqjeq pyeuf nga. Sanqpaq Miqyaer-anr taf-eu yasiq tsawrganr jeqgaf gaf-eu-aq, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr miqter povmawr duq-awr nae taef-aer, siqyaq jir-anr taf-eu yasiq tsawrganr jawr nga jawr-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqdui yagaq ngae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer noeqtaq-awr, dzuirtaq-awr, lavsav paq-aer jeq-anr lavsav-awr, zmqgeuf paq-aer jeq-anr zmqgeuf tsaq mae. Arlawq, ngaq-euq daefzir lafkhoer nar mirtsaq khoertav jav-eu yasiq tsawrganr anr-eu byan mirnae ngaeq maqngeur. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir byan mirnae ngaeq-eu khawf maqngeur. Sanqpaq Miqyaer nae khaerlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae bimr laf-euq gar baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae gaq-euq iqnyir deuq-anr panmaeq taef ma. Gaq-euq iqnyir deuq Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu lof-aer dzawgeuf-awr nae zmqgeuf ngaejawr-aq, guiqlanq baw-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqyuif nyir deuq-anr jir ngar sarkir kaq naeq mawf mya. Ngamaf tsawrhaq arlawq, aqcawq lof-aer, ngamaf Kalizaq mur aqcawq lof tsawrhaq maqmyaq. Aerkhawf kharjawr-eu heumyav ghaq lo tiq mawr yeur par ngaejawr-aq, ngaq-anr kur-awr nae miqter guiqlanq maqshar-euq gar lo maqkar arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer ngae gaq-euq aqyuif nyir deuq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Saqlaq-awr heugar oeqsher laer kur nga laer ir nar, lo zeur par-awr nae, lo maqtae siq mirnae, Miqyaer-anr anaeq mawf-eu mirnae, guiqlanq bishar naeq mawf-eu mirnae kur-eu mae arlawq. Guiqlanq heumya Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu-aq aqjeq mirnae nga, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu, Miqyaer-anr miqter anaeq-eu, Miqyaer-anr miqter cafgaq jawrgaq-eu, Miqyaer-anr miqter bawqjaq-eu, Miqyaer-anr miqter anaeq-eu jeq pyeuf mae. Heu-aq guiqlanq huiq-eu maqngeur nar, Miqyaer geufmawf-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer nawr lo armyav mawr yeur par le, Miqyaer-anr armyav pov anaeq le lawr. Yawqha yawqha siqnya taef-a lawr. Ngamaf tsawrhaq yawbymr yawnya laer aer maqngeur-a lawr. Heu mq nar ngamaf tsawrhaq siqnya. Lo tiq mawr zeur nar, kur-awr nae ngaq-anr kur nae guiqlanq yashar naeq-a, ngaq-anr ya kur-a de laer maqmaeq taq. Aerkhawf aqyawfmaf aqyawf-anr yawf Miqyaer-anr maqanaeq gar lo maqkar mawf nya laer, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqdov ler-eu mirnae, lo khar yeur par ngae ngaq-anr kur mae. Guiqlanq bishar naeq-eu gharduq heulof-aer mrluf ma. Yawqha maqjav khawf yawqha-euq tsawrhaq deuq-anr Yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq lo khar zeur ngae, guiqlanq ya sharnaeq-eu mae. Heu-aq gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoertaef maqngeur, dzeuryaq-euq heumyav khof lafkhoer, ngar sarkir tiqpov kaqnaeq gar dur mya. Dzeuryaq heumyav khof lafkhoer ngamaf tsawrhaq tiq ghaq 48 khof byanlar-euq daefle-euq arnan tsaq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan jawrnan bae tsaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq Kalizaq deuq jawrnan bae tsaq-eu mae. Aqyawf daefle-euq arnan moerner nga nae, วันเกิด nga nae taq-euq meuq-eu jawr-eu deuq ya aer nar, guiqlanq shar-eu khoer, aqyawf daefle-euq arnan-anr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu anaeq-eu khoer, tiqjeq bidzaq-eu maqjav, shaqdui zanqdui dui mae. Saqlaq-anr bifnaeq-eu pyurdaq, saqaer pawqbaev-anr, sheuqghaq pawqbaev-anr dawv-anr nae saqlaq-anr bif-eu pyurjir maqanr laer aer-a. Aerkhawf guiqlanq sharnaeq laf laer. Khoerngae nan uqduq tanq guiqlanq shar-eu aryamq mirnae, aqduimaf Kalizaq deuq jawrnan nga nae arlawq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan ngae nan mirnae aqduimaf Kalizaq deuq-aq guiqlanq shar-eu beu. Khoerngae nan guiqlanq sharlar-eu deuq-anr bidzaq-eu laer, aqkaq dawq nar jawrkur maqsiq kaqlaer puir, miqcoq nar kaqlaer puir laer kur lar. Arlawq, maqjir kawrpur laer kur mae, maqjir. Arlawq, miqcoq-euq jar mirnae maqjir kawrpur laer kur mae. Arlawq, taq-iq tsawrhaq nawr-aq jawrkur maqsiq. Ircuf yeurlef-euq mae. Arlawq, ircuf yeurlef-ir nae yaeqpav-euq yawyaq yar yaeqbir-iq khoer-aq, tiq ghaq tiqjaef ya dzaqdoe taef jeq-a. Ircuf yeurlef taef mirnae lawr. Aqyawf paeq-anr noeqteq nae ngae maqngeur heu-aq, aerkeuv mawf-eu ghaq, arnav shaq arnav zanq khawf, har ghaenya-eu myavni zeur nae oe-awr nae, guiqlanq sharle-euq deuq-anr bidzaq-awr nae, uqduq tanqnymr-anr tsawrhaq ghawqmya-euq maeqshi dovlar-awr nae, yawqha daefle-euq 48 byanlar-euq arnan tsaq-eu mirnae, saqlaq nae guiqlanq bi sharnaeq mawf-eu mirnae, Kali armur jawr-eu deuq nae guiqlanq bi sharnaeq mawf-eu mirnae, aqyawf heulof-aer safdawr khawf maqghae nya-aer, saqlaq-anr pyurdaq bif-eu, sheuqghaq pawqbaev-anr dawv-anr-eu pyur khawf maqanr laer aer-awr nae, aqcawq maeqshi dovlar-awr nae, pawqtsuif pawqdmq dmq-anr guiqlanq bi sharlar-euq mae. Khoerngae nan ngamaf aqyawf-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-euq ma. Tiqjaw kar-ir ngae jawr-aq, tserbymr tiqbymr maqsiq, aqjeq maqsiq, tiq muir bafdamq le-euq mae. Tiq muir bafdamq le-euq janr ghae-eu ngae maqngeur heu-aq, aerkeuv mawf-eu ghaq, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter, yawqha shaq khawf zanq khawf, yawqha shaqnya zanqnya laer safdawr-eu jeq, daqga-eu jeq maqsar noeq nyi. Miqyaer yawqha-euq daefzir Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-eu baqdanae, guiqlanq heulof-aer Miqyaer bif-euq mirnae, heulof-aer bif le nya-euq nga laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Khoerlof durni ngamaf-euq tsawrhaq deuq khawfni khoerlof mae. Yawqghaq nav-eu daefdzaq laer maqngeur-a. Tiqghaq nav mrjaf ghawqdawr-eu lafkhoer shaqshaq zanqzanq-aer lo tiq mawr yawdov-awr, saqlaq-anr kur nae guiqlanq bi shar ngaejawr-aq, tiqghaq ghae nar khoertav-aer poeq-eu par yeur nya lar-euq mae. Khoertav-aer poeq-eu par yeur nya lar-awr nae khoerghaq jir khoerngae pov jir par kur-awr guiqlanq par bi shar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer khoertav-aer poeq-eu par zeur nya lar-euq mae. Khoerngae pov jir guiqlanq par kur-awr guiqlanq par bi shar-awr anaeq-awr nae lo par kar ngaejawr-aq, khoermawr par-anr dzae maq saqlaq-or laer khoertav-aer poeq-eu ghawqmya poeqdzaeq-eu par zeur nya lar-awr nae, yawmuiq taeluf-eu khawf jawr mae. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga, heu-aq Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter dawqpae taq-eu baqdanae, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqter aryamq bif-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqter aryamq yur-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqter anaeq-eu baqdanae, guiqlanq pyeuf nga laer, guiqlanq baw nga laer, guiqlanq za nga laer mawrlar nya lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf Jarlif arsaq saq tiqdeuq gui kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 16 yawzaq 3-anr heulof boftaq-euq mae. Aqkaq-euq Jarlif-anr jir anr taef-a de. Aerkhawf ngar ma-eu Jarlif ngeur maqbaf lof mirnae ma-eu Jarlif-anr ghoe nae ngae jeq pyeuf ma. Dawqdaq yawhuiq 16 yawzaq 3-anr jawr boftaq nga. Yawqha mrma laer noeqtaq-euq jeq Sanqpaq Miqyaer-anr miqter anaeq-awq laer aer-eu mae lawr. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer-aq, yawqha mrma laer noeqtaq-euq jeq, yawqha aqjeq mr laer noeqtaq-euq jeq Sanqpaq Miqyaer-anr miqter anaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar heudzeq mr ghae ma. Nawq-euq lafkhoer anaeq ma. Mr-eu shar-eu khoertav ngaeqghae naeqlaf, cawba naeqlaf. Nawr nuima tsaq ma lor, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer miqter aqjaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqter anaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aqter aryamq ya yur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqter aryamq bif-eu mae. Khoerlof bif ngaejawr-aq, nawq nae mrma laer noeqtaq-euq jeq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif taef-a. bipyeuf ler taef-a laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr yawmuiq paq-aer aryamq jav ngae sharnoeq tserpav-awr daef daef kar-eu Miqyaer naeq-aer tafler-eu jeq-anr miqter, aqduimaf aryamq bifnya-eu daefzir pyeuf kar-eu. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer taf-eu ler-eu jeq-anr miqter, aryamq bifnya-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aryamq miqter yur-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jmqngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq hawr-eu mqkaq saqkaq-euq jeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr nae-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, Yeqsur tsawrmyanr mof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.